Բարեւ։ Ճաշակը դրամով չի ծախուիր։ Ճաշակը սորվեցնես նէ ալ չի սորվիր։ Եթէ մէջը չկայ նէ, չի սորվիր։ Մարդ ինքն իրեն պէտք է ճաշակաւոր ըլլայ։ Ճաշակը ամէն բանի, քալած ատենդ, սուրճ հրամցուցած ատենդ, խօսած ատենդ, ամէն բան ճաշակի կը նմանի։ Օրինակի համար, շէնքի մէջ ամէն մէկը յարկաբաժին են, բայց ամէն մէկը կը կարծէ, որ աս շէնքին տէրը ինքն է։ Լաթերը կը փռէ, օ, երեք օր, չորս օր, մէկ շաբաթ դուրսը կը մնայ։ Միտքէն չ'անցնիր, որ վերերն ալ յարկեր կան, ասոնք ալ կրնայ ըլլալ լաթ փռեն, կրնայ ըլլալ ջուրոտ-ջուրոտ լաթ փռեն, որովհետեւ վարը ծառաստան է, կրնաս փռել, բան չկայ, բայց դուն զգոյշ պիտի ըլլաս քու լաթերուդ, բոլոր գիշերը լաթը ինչո՞ւ դուրս պիտի մնայ։ Հինէն ի վեր կ'ըսեմ, որ լաթերը լաւ բան մը չէ, որ դուրսը մնայ, մանաւանդ գիշերը։ Գիշերը ներս պէտք է առնուի։ Հա, պայմաններ կայ, որ դուրս կը ձգես, վրան բան մը կը գոցես, բայց բան մըն ալ չկայ, անձրեւ չկայ, թռչունները կան, կ'աղտոտեն լաթերուդ վրայ։ Կամ ալ վերի յարկէն կը սկսին ջուրոտ-ջուրոտ փռել վարը փռուած լաթերուն վրայ։ Օ, ձայն մը կ'ելլէ, ձայնը կ'ելլէ, բայց դուն ալ զգոյշ եղիր, գիտես, որ վերը պիտի փռէ, վերինն ալ, ինչ ըսենք, այդպէս ըրեր է։ Վերը դրացին պէտք է ճաշակաւոր ըլլայ, վարը դրացին, բայց ամենակարեւոր համաձայնութիւն պէտք է ըլլայ, որովհետեւ աս շէնքը ամէնքդ ալ միասին դրացի-դրացի պիտի ապրինք, ուրիշ ճար չկայ։ Գիւղը դրացի մը ունէի։ Աղջիկը կ'աշխատէր, մաման տարիքոտ էր եւ հիւանդ էր։ Տեւական անկողին կը մնար թելեվիզիոնին դիմացը։ Աղջիկը կ'առնէր, ճաշը կ'ընէր, աս կ'ընէր, ան կ'ընէր։ Վերի դրացին անանկ երկայն սաւաններ կը փռէր, որ պատշգամին երեք քառորդը կ'իջնար լաթերը։ Ամէնքս ալ շիտակ ատ դրացիին ըսինք, որ կինը ներսը թելեվիզիոնը կը դիտէ կոր, լաթերը գացած եկած ատենը արեւ ալ մանաւանդ ըլլայ նէ, աչքին նեղութիւն կու տայ կոր, կամ ալ օդի տեղ է դուրսը հոն, դուն ատքան երկար կը փռես կոր։ Կ'ըսէր, որ ա, երկրորդ անգամ չեմ ըներ։ Երկրորդ անգամ ջուրոտ-ջուրոտ կը փռէր, ամէն մէկ լաթի երթալ գալուն, կնկան պատշգամը ջուր կ'ըլլար եւ ապակին ջուր կ'ըլլար, հարկաւ ինքն ալ նստած է, նստելէն աւելի կը ջղայնանար եւ ասիկա վրան նեղութիւն էր։ Անգամ մըն ալ նորէն դրացին ասանկ, խօսք մտիկ չէր ըներ։ Անգամ մըն ալ երկար-երկար նորէն սաւանները փռեր է, կինը տեղէն ելեր է, մկրատը ձեռքը առեր է, սաւանը վարէն կտրեր է։ Կտրել է, ալ որչափ նեղութիւն զգացեր է, որ տեղէն ելեր է եւ լաթերն ատքան երկայն են, որ մկրատը առեր է եւ վարէն կտրեր, մէկ կողմ նետեր է։ Օ, դրացին, որ ալ կանչել ընել, ոստիկան բերաւ։ Ոստիկանութիւնը եկաւ, դժբախտաբար, անոր որ ձայնը բարձր կ'ելլէ, ան որ շատ կը խօսի, ան որ շատ կ'ընէ, կարծես թէ իրաւունքն ալ իրեն կ'երթայ։ Յանցաւոր հանեցին, որ դուն ինչու պատռեցիր ըսելով։ Բոլոր դրացիները վկայ էին, ատքան երկար-երկար կը փռուի՞ մը լաթերը, քիչ մը մէկը ճաշակ պէտք է ունենայ։ Հասկցանք, լաթեր փռեցին, քիչ մը երկուքի ծալլէ, քիչ մը նեղ փռէ, ըսել չէ, որ դուն իրաւունք ունիս վերէն վար լաթեր փռելու եւ իմ պատշգամս երթայ-երթայ գայ քու լաթերը։ Ամենայն դէպս, յաջորդ տարին ատ կինը չկար, կինը մեռած էր։ Իսկ դրացին լաթերը սկսաւ նորէն երկար-երկար փռել։ Դուն երկար-երկար նորէն փռեցիր ալ։ Վարը դրացին մեռաւ գնաց։ Լաւ, ի՞նչ եղաւ։ Ատի քեզի անիծելով գնաց։ Դուն ատկէ վերջ լաւ պիտի ըլլա՞ս մը։ Մի քանի տարի վերջը լսեցինք, որ ինքն արդէն տուն ձգեր գացեր է։ Վերջաւորութիւնը ամէնքնիս պէտք է լաւ մտածենք։ Ամէն մարդ վերջ մը ունի։ Բայց մտածողին, մտածէք բարով։